Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 9 de Love Syndrome. Day y Brick se bañan juntos basados en el libro. ¿A dónde vas? preguntó Day mientras caminaba hacia el baño y Brick estaba a punto de caminar por separado para darse una ducha en otra habitación. Bueno, ducha, te respondió Brick. Day agarró el brazo de Brick. Duchémonos juntos, dijo Day simplemente e inmediatamente llevó a Brick al baño. Oye, Day. Podemos ducharnos en diferentes habitaciones, dijo Brick apresuradamente con un rubor en la cara. Day logró cerrar la puerta del baño y se quedó bloqueando la puerta, mientras miraba a Brick con los ojos inmóviles. Entonces no puedes ducharte conmigo, preguntó Day en un tono tranquilo. Sí, respondió Brick en voz baja. ¿O tienes miedo de que alguien te malinterprete? Day fingió preguntar. No tengo miedo de que nadie me malinterprete. Bueno, podemos bañarnos juntos, respondió de mala gana, porque no quiero que Day piense demasiado. Day sonrió levemente. Quítate la ropa mojada cuando te duches, dijo Day, mirando a Brick. Esto hizo que Brick se sienta un poco avergonzado, aunque los dos, la verdad, deberían haber pasado la palabra avergonzado durante mucho tiempo. Entonces, ¿por qué no te largas? Le respondió Brick, quitándose la ropa lentamente. Day se quitó algo de su propia ropa. Brick inmediatamente le dio la espalda a Day, además de poner los artículos de tocador en el estante del baño. Mm, Brick se quedó rígido mientras Day se estiraba y lo abrazaba detrás de él. Luego besó el hombro liso de Brick, y lo que es más importante, Brick sintió que algo empujaba a sus detrás de él. Day, no lo tomes, dijo Brick apresuradamente con voz temblorosa. No puedes soportarlo, pero ayúdame, dijo Day con voz ronca. Una nariz prominente se acurrucó alrededor de la oreja de Brick, hasta que a Brick se le puso la piel de gallina por todo el cuerpo. Entonces, ¿qué estás loco? De repente, surge una emoción. Preguntó en voz baja. Escuchó para ver si alguien iba al baño junto a él. No sé, acabo de verte desvestirte, estoy de humor. Day respondió en un tono normal. Brick casi se morde la lengua cuando escuchó decir a Day. El cuerpo de Brick brilló con un tenue tono rosado. ¿Puedo usar mi mano? preguntó Brick en voz baja con la cabeza inclinada. De todos modos respondió Della agarrando el hombro de Brick y girándolo hacia sí mismo, y besó apasionadamente. Fuertes brazos abrazaban el cuerpo de Brick. Una mano sostenía la nuca, la otra abrazaba la cintura, mientras la palma se frotaba contra la redonda y carnosa. Beso, el sonido de los dos besos se alternaban con el ruido de la garganta de Brick Day persiguió un beso y agitó a Brick con la palma de la mano por un momento Se alejó un poco de Brick Day tomó la mano de Brick para sujetar su propio Que se ha vuelto completamente resistente Day, no hagas ruidos, dijo Brick en voz baja Su corazón latía con fuerza Sintiéndose un poco emocionado con miedo de que alguien escuche Nadie respondió Day, olfateando el cuello de Brick para desahogar su emoción. Day vio que el núcleo de Brick comenzaba a crecer de tamaño. Tos. aplausos. Un sonido de tos vino de la habitación de al lado, como si quisiera advertir o interrumpir. Brick no sabe, pero ahora Brick no podía decir nada porque fue besado por Day otra vez. Estoy cerca, respondió Day. Ambos aceleraron sus propias manos para permitir que el otro llegara a la tierra de los sueños. Suéltame, le dijo de a su novio en voz baja, con un beso en la mejilla que se metió en el cuello. Brick soltó él, de también dejó ir la esencia de Brick.